Nogo kebo kwrwi sini saichung saichungno kotogo dukhui rwui thwikha Bengali o post graduate khlaijak bisi 33 omorni khoroksa sikli mung Sharmistha Chatterjee. Lai thangnai kisaswk bisi romwi chakri tei chwla mayani bagwi kha baijak tongmani o sikli. Patimungni koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha police. Patimung swrangsal phungo Agartala East thanani Jail Road amchaio. Swrangsal phungo Rajakhor Agulini kwcham Jail Road amchaio sak sakni nogono Bengali o post graduate khlaijak bisi 33 omorni khoroksa siklini khachijak mangkwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini jotto lukurok. Nogo kebo kwrwi sini saichung saichungno kotogo dukhui rwui thwikha o sikli. Mung Sharmistha Chatterjee. Lai thangnai kisaswk bisi romwi chakri tei chwla mayani bagwi kha baijak tongmani o sikli. Patimungni koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha police. Abo hai kheno koktwma mankheno dodro nogo phaiwi sokphaikha thwinai siklini bibijwk. A salo thwinai siklini buma hatini nogo kiphilwi phaimani yagulo bwsajwk kusuno kotok srojak khe manmani koktwma. আপনারা, মানে, আপনি সকালে কি দেখছেন? মার কাছে আইন। না, না, আপনিই করেন না। আমি আইছি, আমি আইসি মারে দেখতেছি, কান্তাছে, ঘুরাইয়া দিয়ে এমন অবস্থা, এতটুকুই দেখছি। ঘরের মধ্যে কি অবস্থা দেখছেন? এমন ঝুলানো দেখছি, আর কিছু দেখছি না। আত্মহত্যার করার কারণটা কি জানেন? আত্মহত্যার কারণ হইলো, সে তো বাংলাতে মাস্টার ডিগ্রি, হ্যাঁ, তারপরে ইতান বাংলাতে মাস্টার ডিগ্রি, বয়স হয়েছে 33, হের লগে সব বন্ধুরা বান্ধবীরা সবার বিয়ে হয়েছে, সবাই চাকরি বাকরি করে, হে মেন্টালি ডিপ্রেশন থেকে সে এমন হইছে। এতটুকুই। কোনো মানসিক চাপ আছে? মানসিক কোনো চাপ নাই। আমার মা পেনশন পায়, হ্যাঁ, পেনশনের টাকা দিয়ে তারা দুইজনের সুন্দর সংসার চলতেছে, কোনো অসুবিধা নাই। ইতান কোনো মানসিক টেনশন বলতে কোন একটাই টেনশন, তার বন্ধুরা বান্ধবীরা তো সবাই চাকরি বাকরি করে, বিয়ে শাদী হয়েছে, বাচ্চা কাচ্চাও আছে তার, হ্যাঁ, এই হলো ঘটনা। আর কোনো কিছু না, ওই দেন মেন্টালি ডিপ্রেশনের ওষুধ। মানে এরকম কি প্রায় সময় ডিপ্রেশনে থাকতো? হ্যাঁ, ডিপ্রেশনে থাকতো বলতে, ধরেন না, মা যদি ডাক দিত ভাত খাইতো, তখন সে, "মা, তুমি খেলো, আমি পরে খাবো।" একটু স্বাভাবিক দাদা, নিজেরা তো বুঝেন। হ্যাঁ, একটা আজকে আমার ডাইন বাবা মরছে দেখে আমি চাকরিটা তাড়াতাড়ি পেয়ে গেছি। হ্যাঁ, নাহলে তো আমিও তো এমনই হইলাম মিলে। কি নাম ওনার? ওনার নাম শর্মিষ্ঠা চ্যাটার্জি। বয়স কত? বয়স 33। বাবার নাম কি? বাবার নাম লেট বীরেন্দ্রনাথ চ্যাটার্জি। এই জায়গাটারে কি বলে? West side of Old Central Jail. Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakhamnogo rohorkha police. Phiyaba swrangsal phungo sak sakni nogono bisi 33 omorni khoroksa siklini khachijak mangkwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini jotto lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.